Er det finnes noen bo på det, eller? Til, jeg vil ikke uttale meg om her, men det er flere fyrer som kan komme, det er det. Men hva hender om du ikke først et nå høskende bo? Ja, så må man nok at han går jo, jeg tror det er enda bedre til neste, men det er vant til å få for noe å komme. Så var det sånn, man går til det, man tog inn så god sammen. Du kjøpte nekker av skolen som NCC brukte til sin arbeidsfolk som arbeidde på Norgetunnelen. Men du har syende selt der etter. Hvordan spør du det til? Ja, planen var å nekker for point av kjøpte her. Det var ikke alltid blå sin troblære, men jeg har skjedd oss her. Hvis ikke alltid jeg bytte ikke på i hotellet, men samstånds lade bergkarten at man ikke tomte det så veldig vel langt, så det ble noe som skippet ved noen, og så igjen var det at gjøre et lite campingplass utenfor bygget ned. Det var ikke sånn ni at det var kanskje ikke akkurat det rette at jeg bruker tar skolene, og så igjen har vi så arbeidet sin til vi gjør ved at kjøpe noen små hus, noe som lukker sommerhusene. Det är ganska näga som för att komma ner framtiden att man får göra en sån luktan. Man har slått byggt där sommarhusen och så har vi alla aktiviteter runt om till. Det är något som näga jag också om. Men det har blivit lite värlöka, det var inte chakrat. Jag vet det här ganska näga som för bina gänga om du släpper av i hotellet. Ja, det här går morgon så är det. Nu säljer jag ganska vid camping. Ja. Så nu är det här vid ganska en luktan, hur ska man säga, tunnelen är i Mötrocken norr om Fjätla, men vi får nog få några tunneller och därför där kör vi länge tro på att jag kommer att hända en kamp på baken. Vi begynte ta i sommar att cykla vid Alfa Pilot. Det var primärt ut under Enneberg. Men vi cyklade vid Eisenshild runt Fuklöjtna och Svinnöjtna. Men det var som att turen ut Lenneberg, han tanturen, han lukkar som iberumblar allt, ja. Ta, folk vill helst färg här till och till allt det var myndiga flott, ja. Och vi då först rattliga nek. Vi är inte tåra drömt om att det skulle vara så nek att han hade första året. Vi är reje är ett av åkara allra äldsta boplåsson och umynden av bygdene är nu en så fyr, kyrkjan och prästagaren här i Ånagjöre. Ja, men råknar vi att hon är uppe i landnamnsbygden. Det vill säga om 1000 år. Det är också som tyger och på det. Men helt konkret, fyrlig grönsch. Inte ännu kurser. Vi har två medelda bröv som vi skriver i 1903 och 1904. Det är en kvinna av Viaröj, Ingrid, Öyvindsdötter och sin hjälp. Vittnar om att Gorun är den rätte anaren, eller världen rätte anaren av Husavöga Gössen. De bröderna, de fyrliga, säger jag. Anna skriver i 1403 och Anna i 1404. Men så är det andra ting. Det är år vi gär, uppe vi gär. Gott nog stod i husen långt nere förr. Men det är så allt bra. Det är flott långt nian. Och det sägs att det flott nian av grunderna vi gär. Alltså här var en gammal grund som det är viktiga vi gär. Du vet här var ösen i år ut i Svinne. Här som färger Svinne på att man bor. Den avn är ju ösen när vi gär att göra. Alltså här bor vi en över som rått i över Nekvon. Einafer var viareie høvesæte i Norrøkjøn. Ja. Her hever prester bo lykka atter til reformasjonene. Og her, han var en av Thomas Jæ, som ble utnevnt i 1541. Det var presteren i Norrøkjøn, som bo i Viareie. Och det är väl helt så här längt framåt hojna till präster nu 17 kommer i Klagsvåg och Östnö med tiden, vilket är så gruliga längt så igen. Äramata var bygden, ja, hon var hövdsbygd Äramata, kanske är en Klagsvågen ordliga konfirisen.
Hvis vi først tenker at jeg som tjekk fyrer så bønt her, så var det handelen av Brekkemørk som begynte i 1894. Da tøkken var det fiske og saltdeie, torska i øsne i hettelene og avskibeie. Men 17. da kom øsne fiskehus Esri Øsvig, der i 1900. Og handelen av Brekkemørk har øsne fiskehus Esri Øsvig, men jeg har fyllt litt. Tøyen hei da nok visst her at klagsvøkken drøv så løs at det blir minni og minni av bøgnløs virksomhet av via røy. Og det er vel skiljant. Inni i kyrkjene, her har du et fem loter som til å finne fra enskere og regjeringene i samarbeidet kjip for Alantir. Ja. Det var i 1800 og Sjei fjörde og Jan Romana at et skip, en brygg fra Liverpool kom inn, ja, tar vi over i havsene, tar vi brått bei rauer og skip et eller annet fjerde, tar vi inn for Øsvig. Hette en sunne der, at skip reker inn mot Øsvig, og tar koma i land her, men råkna vi at tar av hårst kiskeklokkene, og så gengar der heim etter. Det vil si at der koma her heim av bakka, heim i kyrkjena, under kyrkjetøy. Og søkne sier at presteren Christian Fischer, han var færen av Prædikastel. Det gong grunn løyde løyde nå benkar og pa ut i gongen. Hettar høyre dekneren, så han får ut. Og han ser så hese her mennar som var rattelig illa komner, det kan man råkna vi, og tar av sikken og ser høyt av hona lir ut. Og han kommer så inn og fer her i ut til Prædikastelen, det var jo gamle kyrkjene var det. Og sier vi presten, hvordan var det her, at her var en forsamling av noen mannen ute i forskjellene, og tar seg ganske forferdelig ut. Og så sier søknen at han sier vi prest, at middelen åkenbar sagt, så halde jeg ytterligere med å være middelen. Vi tar at her var en afrikaner, og tar at de omgående seg og en liten mann fyr. Det er klart. Men om at det her passer, det vet jeg ikke, men så løs gang til søve. Vi er her i velfyrre Fugjallia. Kommunen hever mest om unga skuld, og fær en av 20 millioner kroner inn i skatte om året. Og Atne, hva er det gjerne tid for å få folk av støve til bygdene? Hva er det gjerne, ja, så... Vi har en amplian utgjørende skole, og vi tar kommunala derøkt. Og som det sier, så vil det bygd hamplan ekva vi gjør. Fløyden, noe kjøs og gjør. Men til alt det private gjør, altså til ikke, kommunene er ikke, vi tar unga kommunal utstikking, og vi tar unga några fyrspårningar om Rönstedtje så det är näka som vit och kommunen mot här upp och då i kommunen har gjort en väg nu till en 5-6 Rönstedtje med tejer till stadverk inte kommunalt alltså tejer privatas. Det har inte några skipa ruskplats som är men det arbetar det sen vi. Det är arbetet östen vi, ja. Och här har vi kanna flera möjligheter arbetar vi här och där i bygden. Och så har vi Kvannasons kommunen att göra rostplats. Och pengar är sätter jag och jag är till det. Och så nu är det inte något bättre av åren, men det är alla vi så utgörda för att ha lust och hästna åren. När vi säger det så är det inne i bygden. Jag skiljer till att arbetar vi att vädra fria bygdena?
Ja, arbeid, ja. Altså, vi tar kanna lødsenter. Gjort en lødsenter av kanningen om det, og men vi kom kanskje ikke forstått vi tog. Men det er en øyelig større fortjellig bidrag til kommunen, for alt vi, men det er mulig at vi får løst. Vi er i hever av naturligen av en Anga Kjolstø og Havn, men best hessa lukte lendingsene her i Esvøk. Vi er i hever i stegen Felags Havn ved Kvannasunds kommune. Terboa kommuner har eisne Felags deraktaleiere og tos i løtene om å bytja Felags Edelsheim. Hvordan lengt er den atlanden kommet? Vi sendte en omsøk nå i var om ta ut han patchen med fire fra landstøren og vi kan vite at det var for avfull fortsatt oppskå som var kommet, så vi ble bitt noe med at det var full fortsatt, og i løten er vi til ferie via at gjøre skytseprosjekt, og det er ikke kommet noe lengt, det er manglet nækka, og vevnene vil da klart innan 1. desember. Hvordan er det boplass ved det her? At han har 20 boplass. Jakob Martin Tien er forsvar og nest eldste øybygve av Vierøy. Hvordan er det å være gammel av Vierøy? Jeg vet ikke, det er ikke særlig sant. Hvordan er det til? Det er det gamle mann. Det er ikke noe, men så langt som man er dampt litt og klarer seg selv, så er det godt. Men det er man for... Han var handikappet, og så gongt det ikke. Hva holder de så om atlandene og kommunene at bytja et Edelsheim? Det er alltid godt om. Det er så lenge jeg må komme. Det er alltid vært for lennlivet. Man har hørt å snakke om dette i mange år nå. Men det blir bare snakk. Så tiden hadde brukt til å høve affæret Edelsheim? Det är egentligen att vi har i må av här att nära byggt av vera. Det är tillräckligt som färre är resten. Det är ju inte någon där möjlighet att vi är i helt. Men tid saknar alltså ett tillbå? Ja, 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 det kan man gott säga. Så rögen från tiden är att det skundar sig inte vis i ett land? Det är alltid. Det är inte att köra för sig själv som är nu i kommunalen. Men det er ikke bare av eldre økene at tørver er av avbåten. Eisene til unge sakna flere tilbå. Og brannet er at få gjørst en annen færleg og i stedet fyrt han løs hattesliga via reisveien. Ja, han vet han her at jeg elsker å vi bosse noen. Hva er det? Det er ikke akkurat det beste av det. Er det noe som tid koner tåsa kanskje om? Ja, det kan være, ja. Det har aldrig ett stora för det alltså. Det är bötten för det. Man var inte råmål och på och sådana där. Det var inte ett föräldrar stora för det. Hur ser det över unkar vi är i? Alltså här är inte något till på till det unge. Och alltså jag var ju för det mesta till klackskar ett land havna och ser några. Och jag vet inte, jag har alltid kört till själva kostar jag vet att man är unkar men morgon att man är lite alltså. Och att man blir sin gällkärt. Det är en ekvå ungfalk, en 130 av de här halvfjordra falkarna som bygger vi här, är under 18 år. Kommer det inte en ekvå samman? Nej, inte min ägänger, nej. Det är så vidt, akkurat ägänger, inte en stor ägänger, och rätt att få agenter, och nej, till morgon så samman med dem som bygger Klagsvik, för att man får Klagsvik kring skolan, så man finns vinner här, och morgon här på det. Du säger till att det ofta blir affärer till Klagsvik här, enda eisene til havnar. Hever det kanskje vondt i passet siden Norge-tunnelen kom tjøkken? Ja, altså det hever i hvert fall havnar til Rattlenek vondt i passet siden tunnelen kom. Altså før var det ikke nek vi havn, men nå er Rattlenek mer enn hva det var før æren tunnelen kom. To ganger av HF i Klagsvik og de som skulle av fremhaldsskola her fra Vierøy til nøyest affæra av bygdene. Hva er det om det? Jeg har alltid ordentlig å streve, tror jeg at jeg må få rettelig for opp
og så skal vi køre til lenge veien Erne kom skole, og så røst til lengte køre hjemme etter, og beveren ikke akkurat sier at han beste er køre jøkkenen, så ja, mer da man da slett ikke skulle køre alt slags jeg kunne det. Hva er et eller annet hever to, at han at hun har funnet å ha et brekk? Ja, i alt mer så for jeg vil gjøre å lese fra nye et eller annet.